Tepuk tangan buat penabuh. Luar biasa penabuh, istis ke banyak. Bersemangat. Iken. Orang kan panitia kesenian ini. Iken. Aduh, uyang-uyang aja, eh. Sing ada nasi kotak di bol. Cita heran. Heran nih. Singapadu. Singapadu. Gumincang nih. Cila bunyi. Ah, Singapadu. Wah, kemarin kita pun nak rame kene nih, di masa-masa Covid rame kene Singapadu. Oh. Singapadu wanin. Cek, cie. Si. Dini wanin karena gumi lingkar, gumi lingkar agak 26 gitu. Udah sih, acara sini acara rame. Ini bangga cang ini. Iya. Hebat nih panitia luar biasa. Tertib semua pakai masker, tepuk tangan dong. Weh. Semua pakai masker. Semua jaga jarak. Jaga jarak, cocok jaraknya, cocok. 2 meter, 2 meter, kok. Ibu ada ngukuh tuh kan di sini ngukuh, ngukuh tegak, kuat, jadi tegak, kuat. Saja cocok. Ibu ada baju putih tuh. Nek mau balap, pada di dulu, kak, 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 kak. Ini modern milu, cerit, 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 cerit. Yang penting kan bahagia. Aku ini ada ben ibu-ibu ngajak anak. Coba balik, boleh apa boleh, niku aja lo. Dong lucu-lucu, barang lagi ngencok. Ini enak lagi ngencok, ini dong mau balik. Dong story ini beli, cut story. Si Keke berarti kan nyak sehat. Ini yang penting nyak sehat, sehat. Oh, sehat luar biasa. Jangan mau gini rame nih. Cang tumben ini satu tahun cang tumben ini. Cang, aduh, benar saking semua di cang semua nang itu lagi. Terus terang di cang dan ikan dan lagi honor manggil, aduh. Sing honor. Sing. Man. Tepuk tangan aja dong. Nigel sing lagi honor. Kali ini lunas taksu cang. Oh. Oh. Sing lagi honor. Sing. Man. Ini kali. Disuwunnya biasa, oh. Cida memalukan, pencang sekan panitia niki, sekot turun niki luar biasa. Nyen, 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 ada. Wah, ya, apalagi tuh pemimpinnya beli lonto, lonto. Lonto, lonto. Uling Kediri tuh. Ih, uling Kediri lonto. Lonto, lonto, ini nasnya rumun tuh. Ane kurang jegeg, tapi jenang yo biasa gen tuh. Beli lonto. Sing, sing sibuk, tapi agak Ya, sing sibuk, karena jelema mau kena di Lombok. Iya kan? Mataram. Apa dong? Manis tanpa rambut. Sing, iya tuh kartu Telkomsel. Apa tuh? As. Oh, as. Ya, apa? Apalagi di lonto langsung nelpon dia, "Halo, Om Swastiastu, beli sengeng ngidang nyén ngayah ring Pura Dalem Kediri." Oke, siap. Duh, itu. Lonto? Lonto. Siap, kita ancang langsung takon cang. I lonto tuh. Lonto, takon. Ngomong-ngomong, berapa budgetnya sekali pentas kita aja? Wah, siap takon. So, terus terang niki lonto ada dua. Dua. Niki panitia paling dua. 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 Dua nawah. Sombong sih. Ini sombong paling paling sih. Sing masa pandemi sih kita ngoni kangwang. Tapi enaknya beli lonto sampurna memanang kenten yang beli Singapadu, waduh, yang beli Singapadu. Beli Singapadu. Belum, ya? Satu wilayah. Oh, satu kecamatan, satu kabupaten, satu. Satu ibu pertiwi. Wow. Benar, lakon. Cang nih semua di tengahnya, lakon cang di lonto sampunan ngomongin masalah budget, sampunan ngomong masalah honor, gitu. Itu. Iya, kati ya. Lakon cang udah honor, jangan mikir gitu. Ya. Yang penting tiang main kata orang ayah, terus ikhlas tiang ten mikirkan masalah honor. Harus dong. Kan, lah, ati waktu Singapadu. Oke. Cucune Kak Rentuk main kita masa pakai honor. Sakan tiang mriki ten mikir honor. Kan. Karena honor malih bos wenten panitia sane memikirkan. Cang sing mikir honor karena honor itu panitia mikiran. Cang sing barang mikir honor yang ada ya tunang. Yang ten wenten yang jantos. Jantos, jantos engken. Jantos pangati ada. Kiai. Men kengken. Sudah digitu. Men kengken tuh. Aku main jadi calon arang di Pagarayu kene iki. Wih, ini misi apa lagi misi? Ih, sisia jegeg nih. Pidan geus tinggal di Bali Banjar kan cang orang tuh. Hah? Ada cewek-cewek tuh. Tapi jadi sing mabalih ya. Sayang sekali cang galau sebenarnya. Kenapa? Sing mabalih cewek sane yang cang damba-dambakan tuh. Iya. Riani. Tuh, tuh, dagang lawar Jordan tuh. Oh, dagang lawar. Sing mabalih ya, tapi selain Jordan. Né ya, né ya. Né baju pecalang selem né. Né kulitné patuh cara baju to. Terus patuh cara baju. Oké. Selem dari tisé. Man. To ada warna kulit unik. Kéngkén. Abu-abu metalik. Tapi kalau tirani tidak ada sing kéngkén. Sing kéngkén. Karena masih ada sisia di sini. Di sisianya. Cek, dua, telu, empat. Ini pasti namanya Dila ya? Eh, Dila, I love you. Sombong ci I love you. Baru tepuk ci I love you. Cang sayap, Dila, I love. I love. Itu ci kenal. Ikan udah sing terima. Dila, I love. Lulu. Wéh. Yo, cewek lulu, lulu, kena sedati. Dila cantik sekali. Dila, kamu masih sekolah, kuliah, atau kerja, atau jadi pemangku? Kuliah, kan? Kuliah. Oh, persis cara timpal yang waktu kuliah niki. Kuliah di mana? Ibu rumah tangga. Di mana? Saraswati. Oh, ya betul ya Saraswati, cang di Banyupinaruh. Oh, yang di Somoriba. Sing kéto Saraswati. Apa dong? Kan, oh, kampus tuh. Kampus. Jurusan apa? Ekonomi. Oh. Hebat. Ini bagus nih di Selotara. Ekonomi biasa kan. Karena tiang terus terang Dila ya. Wéh, sombong, Ceng. Baru aja Dila ci aa. Ya, kan di Singabatu tuh gumi open minded. What? Pikiran terbuka. Oh. Jani zaman jani sing nu orang beli, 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 sing nu gedé Dila orang cang tuh sing beli. Kenapa orang? Aa. Oh, aa. Jadi lah ya, aa. Dila, halo, aa. Ini aa, ini ee. Cing, cing. Biar beda. Biar beda perbedaannya. Yang ini yang sengeng. Sengeng. Beli sengeng panggilannya aa. Open, ee. Kalau Dila, ii. Ada ii. Biar bisa aa sampai ii, nanti uu. Wéh, apa? Di jaban Pura Dalem nih. Betapa kan yang orang nih Indomaretnya. Pungut, tadi curang. Mungkin tuh, dah, ini ngobrol, ngorta, cang jak Dila ngorta, pas bekelo ngorta kan makokoan. Oke. Dila. Apa tuh gitu? Pasti ada dot ke Dila, oh. Éran, ajak di pengorengan tuh. Oh. Yang di antara sekokong, yo paling wayah aja. Oke. Berkumis kan. Dila tuh kadang cang demen jadi Dila karena cang tuh ingat aja kepala cang di kampus. Iya. Dila tuh kuliah di Saraswati. Aa kuliahnya di Unud. Wéh, jurusan apa? Makanya kuliah di Unud. Jurusan apa? Jurusan Warmadewa. Segar sini. Oke. Warmadewa Unud tuh kampus ya. Maksudnya bidan cang kuliah di Unud jadi cang kuliah di Warmadewa. Jurusan apa? Jurusan cang sing ekonomi itu sing. Jurusan cang itu jurusan orang-orang yang kuat. Kuat. Orang-orang yang tangguh. Tangguh. Jurusan cang tuh akuntansi. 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 Apa dong? Aku mantan yang tak perlu kau tangisi. Keren. Kuat. Kuat. Akuntansi itu kuat. Akuntansi. Oh. Aku mantan. Tak perlu kau tangisi. Kuat. Oh. Busan tadi abotol sama harati. Karena mara ibi suud jak tunang kan. Kurang kuat. Kan yang mara suud jak tunang kan ini makin yang sedang broken in my heart. Apa tuh? Because my honey playboy kuluk. Playboy kuluk. Ada cang galau, apalagi karena ada Dila nih, cantik sekali. Galau-galau nih. Pak, ini ngain cang galau namanya apa? Apa? Mau payas itu mano? Mau payas? Misi lampu mati. Saya mati. Oke. Padam. Padam cang jejeh, yang niki terus terang, yang wénten niki semeton niki liwat lo di Sengguan, di Gumin cangé. Waktu listrik Calonarang mati listrik masih penuh. Di Singapadu. Oh, iya, cang. Waktu itu pas. Oh, tadi kan nebak rangda, rangda duur koyok di pos kamling duur tuh. Duur, di cara di Gianyar tuh, tak, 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 asik, sik tengah bubu-bubu rangda kan. Yo. Rangda, eh, rangda sini turun, kamu turun, kamu. Turun rangda kan. Oke. Tebak ke pati, saksana, tebak ke dia. Bebas keras, ini tadi. Iya. Dah, dah. Masaut rangda, eh? Apa? Aduh. Ayo, sebut masaut rangda, patuh kalau di ini kan. Iya. Konslet, mati listrik, blek, peteng, peteng, peteng di Pura Dalem, ya kan di Jogja ada. Yén lah kurang los tepuk tangan. Hilang. Hilang tiga kali, sampai tiga kalinya. Saget tempat di Pura Prajapati. Prajapati. Di Prajapati nguning kuning biar. Biar, ini biar. Apa ini mirip sesuunan tedun nih jadi. Oh. Jadi hati jadi. Kuning biar, biar, sret, biar. Ke panggung laku nama siapa tuh? Apa tuh, eh? Rangda ngaba trongking. Kén dia. Kén. Apa coba kayak Rangda bisa ngetrongking? Sing ngerti, eh, Pak Rangda, Pak Rangda, katanya. Pak Rangda. Ada ngaba trongking. Oh, jangan, kén. Ternyata iya ngaba trongking masih mati. Cis, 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 cis. Apa, kén? Tukang Rangda nih. Tukang listrik? Oh, listrik. Jo. Oh, iya. Ah, itu tapi ini kan luar biasa. Sing nawang lek, Ci. Luar lek, iya. Ini luwung keramo nih, becik. Iya, becik. Harus nih. Ilen-ilen calonarang nih mulai jam 7. Man? Gara-gara ci lambat, nak orang ngayah jam 7, ci jam 7 baru teko. Man, ci orang nyebut, Cang. Nah, ini apa nih? Asli, nama jadi ini sekarang lah nih. Iya. Yotong lah, nah. Yotong. Yotong. Apa arti timpal aja nih? Iya. I kadak, i kadak, sekarang. Sing, timpal aja, ini Kediri. Iya. I Panjul. I Panjul, ada di Cirebon. Cirebon, ini ada aneh, terus ini ada aneh. Siapa namanya? Hah? Cahya. Cahya. Oh, iya, Cahya. Iya, kan? Pasti demen melayangan Cahya. Adi gitu. Caro ai gua banget. Islam. Cahya. Sing mau dong. Sing. Kelas berapa? TK besar. TK besar. Oh. TK besar. Tapi nggak apa-apa, walaupun TK besar nakal, yang yakin Cahya niki benan Cahya kelih pasti sukses niki. Awang, Ki. Cang nawang. Cang nawang dari figurnya benan pasti sukses nih. Sukses. Cahya ini benan minimal jadi polisi. Hebat nih. Pasti polisi niki Cahya niki. Polisi. Ah. Weh, merdeka. Main, main, Cahya dari polisi. Main, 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 main. Main, main, main. Polisi. Pasti polisi. Polisi apa? Polisi tidur. Oh, kecil ini motor, eh. Emang motor cara batu buletan. Cara sing gitu kan bidang. Emang saya, tapi keren kan? Oh, kompak. Niki kalau semeton kompak. Kenapa di sebelah kanan? Sebelah kanan. Oh, ini jegég-jegég mau punah dini. Oh. Ini jegég dini. Itu mau punah jegég-jegég. Oh, ini ganteng-ganteng duri. Ané jelék nyebar. Siapa nak jelék? Justru sebenarnya bikin wong tua merasa kayak jelék lebih baik nyebar. Jadi kayak itu. Yang mau punah ketara jelék. Oke. Ci sing nawang ibu-ibu jadi nak bajang-bajang pasti ngelah grup. Apa? Ada empat ataupun ada lima. Oh, grup-grup. Ah. Ah, mau foto berceklek, kata, "Mau, mau, main, mau foto," kata. Ada empat, pasti jelék besi. Jelék besi. Ada lima, jelék besi. Oh. Yang nepuk di Facebook atau Instagram ada empat atau ada lima, jegég konyangan. Oh. Ané jelék moto. Adi fakta sana. Karena mémén kan gitu. Oh, gitu. Mémén kan lah grup ada lima, ada empat, kan kena di Facebook. Méménnya sing ngenah-ngenah. Karena mémén kamu bungutnya munyu. Ah, terus saya munyu. Mén apa? Katanya bungut mahal, mén gitu. Iya, gitu. BMW. BMW. Bungut melewati wajah. Saja sih, sing sertifikat yang penting sih main ada layar. Mulai sekarang di semua pada mémén gitu. Kan sekarang aja naik. Eh, dia berani. Mémén sih kan kamar terang gitu mau tanya. Ah. Ikal kuat. Srek, gitu, tawa aja, gitu. Baru, "Weh, apa teko, Dek?" Udah baru resep, jok bungut lagi, gitu. Tapi bahasanya keren, kan? Bahasa apa? Bahasa cang di Senguan dengan ini beda. Apa cang sing ngerti, cang, eh? Aku cang orang alu, gini, gini. Di Senguan itu bahasa Singapadu itu gini. Singkat, padat, dan tidak jelas. Ci rumah cangé. Oh. Tepuk ci mémén cangé. Mék, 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 sengeng di jo. Sengeng di jo. Oh, sengeng di Lengar kan lekul. Tahu. Di beli Banjar, betul beli pukul. Singkat, padat, dan tidak jelas. Baik. Oh, itu anak itu sebenarnya. Cina bukan mana orang nyebut yang sing teko-teko. Gara-gara ci berlama. Oke. Alih cang sekali. Yo. Pasal cang, cang liwatin kemo. Cina mau orang nyebut cang ada kesowan, marah mai. Karena cang perhatian ya, Ci. Men? Ci orang jam selendang pesu. Ah. Jemput cang WA nanti telepon. Ci lek-lek sem-sem-sem. Ci nyebut cang di jo. Ke rumah sini. Buka rumah cang di Cen. Ya, aku langkul, Cen. Apa langkul rumah cang di Cen? Ayo, lu. Oke. Rumah ci bakal langkul, ya? Di rumah ci di Ubud, di Kuto Sayan, kudo bisa langkul-langkul. Si. Si. Tapi kan semeton niki di Kediri sareng di Selakarang. Hah? Besik-besik. Beda, beda. Yang rumah tiang di Seruan, aluh. Aluh, ya? Aluh niki ngalih rumah tiang niki. Aluh uling kangin ngalih rumah tiang, serét ngidang kelep. Uling kangin ngidang. Uling kaung ngidang kelep. Ngidang kelep. Uling kelod ngidang kelep. Ngidang. Uling kaja ngidang kelep. Peti sugih. Sing misi témbok. Oh, ada caci belah. Prinsip hidup. Iya. Walaupun miskin, yang penting tetap sombong. Bagus, Pak. Déwa yang kak itu prinsip dia, yang penting tetap sombong, sip, JRX. Apa tuh? Oh, sip, JRX. Oh, bingung boleh. Selamat, selamat. Welcome, welcome to home. Welcome to Prajapati. Welcome to home. Home. Oh, apalagi dia. Ayo, ayo. Jangan, jangan soror. Oh, Dilaya. Nanti kalau kamu pengen kenal, nanti di kolom ya. Apa tuh? Di Instagramnya ya. Oh, IG, IG. Di-follow namanya Eh, nanti di-follow ya. Namanya Udi Sengeng ya. Dila punya Instagram? Enggak. Ih, katro. Di katro. Kalau punya Instagram, nanti kalau kamu follow, nanti kamu tak blok. Follow, follow back. Follow, follow back. Ya, follow back. Cik lah Instagram. Lah. Oke. Oke. Ini jangan ada. Apa tuh? Bukan, cing. Seken. Seken niki pajak jauh niki batis tuh. Seken nih, Pak YouTuber, seken nih. Oh, ini YouTuber nih. Iya, saya nih mari mengupload deh, Pak. Dan puan harus ngelah kando baru, pasti ngerti pasti. Eh, sekali zaman kéné tuh, dicari dokter dalam. Sang Hyang Kancing. Manonor 500 pacak kancing dong. Tiang lain niki, tiang lain aja open ngayah ring Gatsu niki, soal wénten apa namanya itu? Tinggal pesurang lo. Wah, wah, kisah nyata niki. Wah, langsung itu orang ini. Nah, udah, orang lo ternyata orang lo batis pacak kancing. Nah, wah, niki. Sekarang gitu. Sekarang kan? Sekarang ini. Sekarang ini dong. Tapi demen cing ya sing badua. Sekarang. Keren, mik lu. Mik lu. Nyén mik ini. Yang makan. Nyén. Sound system. Rico sound system. Rico sound system. Oh. Yang ada sound system Rico, yang alih Bondres, yang. Dan Maya di Ngigel. Semua itu ceng. Saja yang penting kan karena cek booming cida. Kena beda. Ayo, nih, maksudnya kan orang ngaben masal, booming cida ini ngaben kan? Ngaben. Ajak kuda. Ajak 45. Ajak 45. Sama. 5 tahun sekali. Gumin cang paling keren, jani tahun kelima gumin cang sing misi ngaben masal. Tadi kita sing ada nak mati. Gumin cang sehat-sehat. Dugas tahun lalu mati jak dua makin sanang di banyak leher ngaben. Tadi ya. Karena gumin cang jak dua enam. Eh, itu banyak apa grup WA lagi? Sekarang lagi, sekarang. Eh, ini ada, ini bensin, das mau kirim apa ini? Nyén. Nyaman sih ya. Nyén. Bang Eko. Oh, iya, mai. Mai. Coba kau, Ini pesuang yang ngalih ngaben ini di PJ. Tenang, Mang. Wih, gamelan sekokong, tepuk tangan dong buat pengapung ini. Luar biasa ini. Ayo. Bapak jalan, nak sing tepuk jalan. Tadi Bang, halo, Bang. Hei. Hei, Bang, Bang. Asalnya bos tengok punya penabuh ini. Kata suara ya. Ulas sih. Wéh, a, a, e, o, cara ngomong kulo di rumah. Kenapa tuh? Ini a, a, e, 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 o. I, i. Mana ada jinan? Oke? Oke? Ini mik-né sing nangko. Mik, mik, adi nangko. Apa lagi? Nangko. Ya, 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 ya. Ya ampun, ya ampun, ramé, ya. Ya ampun. Ini kan, ya, kan? Sing, sing. Adi mik ora ci nangko. Nang mik sing nangko. Mangko, mangko. Iya kan? Mati, mati, kok. Ya ampun, mati. Oh. Mati. Mati. Ya, mau dia lah, mau dia lah. Sing. Apa bungut cén, nak jelema né godél orang tu. Nah. Ya orang né modél. Modél, oh. Né sisia ada. Né sisia jegég. Apa? Sisia. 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 Sisi. Sisia. Sisia. Wes, bungut dia né. Coba dah, coba dah. Sisia. Wah. Coba. Sisia. Oh, gila, udah bungut rusak. Mah, sembang bungut yang luwung ya, hal. Eh, Bang. Eh, yang ada. Nih. Nih, bungut kau lagi jelek. Hah? Nah. Nih, bungut kau lagi jelek. Sing jelek. Apa? Wow. Iya, iya, ya ampun, Bang. Bungut itu aja, gua malah bungut benyeh kan. Iya. Bungut kan bungut luwung, ya. Dicari luwung. Nih, kamu nih. Coba kamera, zoom bungut. Luwung, luwung, Pan, luwung, Pan. Bungut kita segi panjang. Hah? Bungut cangé jajaran genjang. Beliau? Pecah pinggir. Cereban. Wéh, apa nih? Oh, tahun ini bener-bener nggak? Iya. Bungut yang nggak, bungut luwung. Luwung, iya. Bungut langka. Bungut langka. Wong ngalih. Wong. Bungut iya, ya, wah, ya, cangkem, ya, aneh, eh. Wah, beberapa. Oh, biasa. Oh, biasa. Bungut ya? Bungut langka. Spesial. Oh, halus, halus. Apa? Ya. Bungut apa sepilis? Bungut spesial. Spesial. Oh, mau. Adi bisa ci orang bungut spesial. Ya, alah, bungut langka. Langka. Namanya lah bungut kencang. Nah, patuh cang, lah bungut kencang ya. Jadi cang. Apa bungutnya? Iya. Jelek yang deh. Jadi cang, kuluk cang sebelah bungut cereci. Nah, lu mah jangan bungut, jangan bungut langka. Tapi agat kuluk cang sebelah bungut cereci, ya kuluk cang bungut cereci, kengkeng ya bunyi nih. Wow. Kengkeng, nyau, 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 nyai, nyai. Tapi cang tetap marah ini. Sing adi gitu. Orang-orang bungut, ayo cumaca ri sesaman kejana. Wah, sing dadi nyacat-nyacat timpal. Sing dadi. Apa wé sing orang-orang bungut kasar aja. Sing orang bungut. Ini aja, iya dong orang bungut. Apa orang? Penyaplokan. Aduh, aduh, aduh. Kok kok. Marah cang kudu mabalik di bungut cangé. Ya iya kan jeneng cangé jelek, oh ya iya kan bungut cangé benyah kéné, oh. Jangan bangga kita semua ini, semua ini hanyalah titipan dari Tuhan. Ngerti ya? Ayo. Ci ngomong dasa jam 13 sing ngerti. Aku menjelek sih. Ada deh, kan, kan. Aku menjelek. Bungutnya apa nih? Kéné nah, kéné nah, oh. Kan ini mang, oh. Oh, mang, mang. Mang, oh. Kéné nah, malah ci pesu udah pedih-pedih. Sing, yang ini pedih, no, umben yang udah main itu loh. Bakal makan jangan. Ada bilang. Apa? Ulat tuh makan jangan. Angin? Hah, ya ampun. Angin, angin, angin. Ada ulat dan basangnya. Oh, mau ulat dan basang. Oh. Emosi. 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 Tadi cik itu maling, kan? Kalau yang kamu belanja ulat, nah. Kasih, man. Apa? Sing mangan. Ini sing ada AC, ini di pura dalam sing si AC. Sing mangan nasi. Oh, cuma nasi. Dadi cang matakon. Dadi, dadi. Nak, itu nak bin mak lo, kayak jelema. Dadi cang matakon. Ini kau cang takon. Sekarang nang baju beli nyanyi mau nyanyi. Mak, oh, becak unyan, belanja cang elot, eh. Oh, cuma belanja elot, eh. Kasih cang kemarin, bakal cang itu, anak rame, mana elot tak belanja. Oh. Mula aku, cang mawanya, Pak, yang, yang, yang. Jangan ngomong bungut, ya. Sekali kali kan, si soalnya si ngomong kan, bungut si jakat-jakat, si kan, ya, ya. Nah, jangan ngawang, nying ane beneh, nying ane pelih, wah, kecawang mau kalau. Iya kan, dagangnya. Wow. Bener pelih sing kawan. Ngawang, jangan ngawang, nying ane beneh, nying ane pelih. Sama sing kawan ini, gitu, jadi dia ngawang. Nyanyi ngawang, nyanyi. Ada seminggu. Oh, berarti mutang dong ya. Ngalih. Ngalih dalam bulan. Berarti pada emosi. Emosi, nyapa pecalang itu palas. Mayok, mayok, oh ya, mayok. Ini Bapak, Bapak ikut campur. Oh. Yang lah lurus apa? Oh, Bapak tuh dagang es campur. Ah, terus campur. Dah ikut campur, dah ikut campur. Nah, nasi. Bapak dengar dah ikut campur gitu kan? Oh. Sing dia apa sih? Belanja yang dengan cara halus yang belanja. Ah. Bubuk, ya rame. Ah. Bubuk. Biuk, biuk, sa, biuk, sir. Biuk, biuk, sar, gitu ya. Bubuk, bubuk, bubuk. Bubuk. Oh, bubuk, ada jauh, oh, jangan. Biuk, sar. Ada si jangan, jangan. Ada itu, Ki. Bubuknya seperti ya. Bubuk. Bubuk. Naiknya terus. Oh, naiknya terus, ya, Haji. Nak, ya, nak, pop mie lah. Ini terus, angkos lalu, ada ramai. Beli pop mie. Oh, kota, ya apa, ujung-ujungnya ini terus, ini kopi ya, kopi cara banget ya. Bakar jangan yang bakar yang layah yang banyak kopi. Eh, Bu, ujung-ujung naiknya nih. Yang main belanja nak beli kopi, kopi bang, Bu, eh. Eh, kan cuma Bu, Bu, dia beli. Kopi? Kopi. Hah? Kopi, Bang. Kopi yang banget ya. Sing pelih ibu dingeh, hang. Iya. Bungut ci pelih ngomong. Pop mie. Apa? Nyok mie. Itu kan kopi. Eh, iya lah, nah, abang bungut yang eh. Sing mah, jangan abang bungut ci, eh. Nah, oh, sekarang mungkin ya, yang di alur yang abang. Itu agak ci dini beli mie, ya ci beli mie di Bangli, cang, eh. Beli mie ci motor, ci Bang. Iya. Kan ada, Bu, Bu, Bu. Di Bangli nih. Oh, di Bangli. Yang sejuk saja yang nunas mie. Oh, Gus beli mie, oh. Gus beli mie, oh. Motor cang, Bang. Betul, aslinya nggak beli minum, Bang. Alu kok yang beli teh gelas, lele ya, Bang. Maksudnya? Dulu nggak yang beli teh gelas, anu kan teh gelas terus lele marah tuh. Woi! Ale, ale. Ale, ale, ada lele. Lele ya, Bang. Eh, jangan mah lele. Kan bungut kan dengar, oh, udah, punya. Lele ya, Bang. Asik, kumis, kumis lele, Bang. Cik ini nah. Lele yang banyak. Oh, matur, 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 matur. Ini Bapak. Mulai main nak matur, mulai main. Oh, cik lah kurang ini. Nyen. Cik. Nyen. Ya, udah main maturan. Bah, kamu emang jangan. Oh, matur. Bawa aja teman jadi ini. Orang-orang asik dah orang. Angin harap tuh sareng kami. Cing Mudian nih, Cing Mudian. Matur, matur ngomong. Oh, Banyak Brahmo. Banyak samo. Banyak samo. Angin harap tuh sareng kami, saéwéngan ngeling Kediri. Iya, Kediri benar. Kediri. Ah. Kediri, Bu. Kediri. Sida Kediri, Singapadu, Singapadu. Kabupaten Purbolinggo. Bo, bo, bo. Adi Kabupaten Tegalinggah. Ah, banyak apa? Kediri. Oke, ini ya, dalam Kediri jak Selakarangan di Besik. Oke, jadi ajak nak kali kau menyamo. Ya, memindon, memindon. Oh, oh, oh. Lén, lén, cing, ngaé, ini sing Kediri jak. Beda ada jalan kali. Oh, lén. Oh, ya, ya. Kediri jak Silakarangan di Besik. Oh, Kediri ajak Silakarang. Silakarang. Sila, oh, oh. Silakarang, naon ki Silakarang? Oh, ini ajak. Kok ya, ini anak enjing kan, lén? Cak sing jelas. Kediri ini beda itu. Pan, bungut dia benyah ben kena. Apa? Otak sih, ku jelas, lén. Cak, cak. Apa? Benyah kena orang. Apa namanya, weh? Bungut awak ni, bungut awak. Siapa lo? Ah. Di dalam cok ni benyah. Apa benyah? Ada benyah. Alamak, ya ampun. Benyok, benyok, ini benyok. Nggak banyak. Nah, maksud pengasamo. Nah. Eh, ya, ya, ada bungut suke. Bungut suke. Ah, ini ratu sareng kami sané wénten ring, ya, ring. Eli. Ngerti nggih, ngerti nggih, ngerti. Ah, sekarang ngerti nggih. Nggih, bapak-bapak, ibu-ibu, sané wénten riki ring jagat Kediri kita. Ah, nggih, Ratu, sareng sami sané wénten ring Eli. Utawi bapak-bapak sané banget wangiang Gusti. Utawi bapak-bapak sané banget budaya titiang. Ah, yo. Wangiang titiang. Oh. Anane ibu-ibu sané wénten ngriki sané banget wangiang titiang. Punika calon ibu-ibu sané sanget wangiang titiang, gitu kan? No. Nah, no, kebetulan. Dan wénten manah titiang ngato-ngato ibu-ibu sané wénten ngriki. Apa lagi tuh? Eh, wéh, kawan, di depan umum sih ngomong gitu, di jaba pura sih nanti ngomong gitu. Ulang, ulang, ulang. Ngomong yang si malu, si malu juga bener ngomong tuh. Bapak-bapak sané sanget wangiang titiang. Ah, ulang, kok ulang, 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 ulang. Kok mungut yang bener ya? Nah. Melai ini ngomong. Pokoknya begini, bedak yang mungutnya. Ulang, ulang ini ngomong. Inggih, Ratu semeton sareng sami, sané wénten ngriki. Ngapik ingkang ngomong. Ah. Wénten ngriki. Ini ngapik nih, nggak masih. Utawi bapak-bapak sané banget wangiang titiang. Bapak-bapak sané sanget wangiang titiang. Ah, ya, no. No. Anane ibu-ibu sané wénten ngriki sané banget wangiang titiang. Dan anane ibu-ibu sané banget wangiang titiang. Ah. Oh. Dan wénten manah titiang ngato-ngato ibu-ibu. Eh. Si jorok gitu. Eh, sekenai baca sekenan. Masa dia ngomong, sing wénten manah titiang jagi. Oh, oh, jorok tuh. Sing. Dia ngomong gitu. Aku ya ampun. Sing. Kedalarin ibu-ibu sané banget wangiang titiang. Oh. Dan wénten manah titiang. Dan wénten manah titiang. Ngato-ngato ibu-ibu. Eh. Bener aku. Eh, maksudnya, dan wénten manah titiang ngaduk-ngaduk. Coba anak yang orang ngaduk-ngaduk. Sing, Pak, ngomong ini, dan wénten manah titiang ngaduk-ngaduk ibu-ibu. Kan, eh? Pak, wénten manah titiang ngaduk-ngaduk ibu-ibu. Eh, ini cilik. Emang bener, oh. Ngaduk-ngaduk. Ngaduk-ngaduk. Eh, itu dong ngomong, itu dong ngomong, itu. Eh, mari, mari, kasih lah. Iya. Bukan, bungut sih. Oh, yang mana adil kan lah? Iya. Tempatnya. Nah. Ngomong itu. Ini nasi beli oleh dia. Oke. Sing dadi ngaduk-ngaduk nak pules. Coba dia tu. Ya. Ti, sing dadi ngaduk-ngaduk nak pules. Sing dadi ngaduk-ngaduk nak pules. Coba. Ya. Oh. Sing dadi ngaduk-ngaduk nak pules. Coba. Sing dadi ngaduk-ngaduk nak pules. Eh, sing dadi ngaduk-ngaduk. Weh! Weh! Sing boleh, boleh. Weh, sing dadi ngaduk-ngaduk. Kita ngomong kita ben jorok situ. Dah. Sing nak boleh bener-bener. Bener. Jangan, weh. Jangan mamak nih, ya, bapak nih, kan yang siap nih. Hah? Ya, ngaduk-ngaduk, oh. Ya, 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 ya. Ci kena ci luwung, tapi pikiran nak tu beda. Sing pikiran beda. Bubut ya usah. Terus bungut yang orang nyuka, oh. Ci uli jo. Leng, leng ini, ini. Itu kan yang main kan asal. Cek, Bu, umah. Asal sih, Jo. Umah sih, Jo. Ini ya, itu, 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 ya. Iya, kan mau yang mana? Umah sih, Jo. Mau umah sih, Jo. Cuma kita barang ngaben masal. Cek maksudnya Nyoman, Nyoman Bagus Jaya Prana. Iya, dan sih, ya. Bagus lagi. Iya, dan aslinya. Nah, mau nemu ling Singapati, sing kingen ya, cantik. Apa? Oh. Beli semen. Oh. Apa lagi ya? Sini ada sih. Bang benar mencang. Oh. Mang Eo. Mang Eo. Nama panggilan. Nama panggilan Mang Eo. Mang Eo, ya ampun, Mang Ee, ya Mang Eo. Ada panggil. Ada KTP-nya. KTP jangan. Oh. Kau yang orang kan, yang kan cewek-cewek kan liu, semua kan. Aduh, ya ampun. Dia ngomong kencang. PD gitu ya, ada dia asli ini di KTP. Komang Asmara Jaya. Asmara Jaya. Jaya kan. Nama-nama ya artinya. Ikan. Asmara itu artinya, asmara itu artinya cinta, cinta. Jaya itu artinya menang. Artinya yang gua mencintai seorang. Ini ada apa? Eh, gila mau lah. Dan ini ada yang jam nih, Dila nih, Cang. Ya? Dila. Dila, Dila. Dila. Men? Dila né, adané, halo. Iya. Dilanda masalah. Déwa Ayu. Déwa Ayu. Déwa Ayu ampura. Tiang kayun pagidih ka jero. Déwa Ayu. Déwa Ayu ampura nggih, tiang kurang paling bos, Déwa Ayu kurang tiang beken. Kalau jani nya, Mbak, tiang kurang Déwa Ayu beken. Rumah jang gitu masih. Engkén. Ini dia beten, di luar cang bedari, dia beten gitu. Dia jangan tunggu tulang, ini menek gitu. Apa tuh? Buluk kan. Déwa Ayu bikin saja no. Oke. Bisa jeung rayu. Udah. Lah, kayaknya buat yang rayu, ya, kita rayu cewek, kalau harus lain. Dia bisa mengenai gitu. Tuh, orang. Aduh, ya ampun. Hah? Iya. Bisa mengenai? Lah, kayaknya buat yang lah. Oh, kayaknya. Apa? Raka Sidan. Ah, oh, jauh. Raka Sidan. Lumayan, lumayan. Ada judulnya, ini. Raka Sidan judulnya Roy Benny. Aku ini. Yang saja hilo teman en beli. Ampura, Bu, nggih, Pak, nggih, ya, ya, pun mungut yang banyak eneng, nggih. Wah, yang main lomba makeneng, yang pasti main nomor satu. Ada gitu. Ada, mau nggak kalau? Juri ya? Kamu mau lah. Yang rayu lah, yang rayu. Siapa namanya? Sing né dilat tuh, tuh, Déwa Ayu, tuh, Déwa Ayu. Déwa Ayu. Hah? Eh, benar dilat? Ya, benar dia. Ih, ada dah nguku. Awak jadi kenapa ogah gitu. Déwa Ayu. Déwa Ayu. Nah, ayo akan menyanyi untukmu ya. Ya, naik. Sini lah kasar-kasar. Kenapa pedih, Mas? Halus, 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 Mas. Lagu apa, eh? Ini wayang lagu. Ya, ayo. Raka Sidan. Ah, apa, Mbak? Anak Agung Raka Sidan. Anak Agung. Dengan judul Widi Widi ano. Widi Widi ada Raka Sidan penyanyi. Apa? Gantian saja ilo teman en beli. Ati bungut kan ada. Soalnya dia camat bungut sini betul. Wih, awak itu banget yang bungut nih, Dek. Nah, dia cuma bungut yang, eh. Eh, ya ampun. Ayolah, Déwa Ayu. Sampai apa menyanyi? Iya, aku nyanyi. Yén saja ilo demen en beli. Buka curhat ilo heane uli. Nek aen aen nak muani. Bungut lenyek cara jit hampi. Main pokoknya lu ya lu. Bali praina bompres. Jangan bodoh bin malinge. Bali praina bompres. Angon. Nada, nada aji, yo laku tuh. Jero Wayan, Jero Wayan, Jero Wayan. Kok kamarnya cari baru bangkung? Nah, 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 nah. Nah, kene, kene, kene. Apa? Apa lu? Eh, ada lu main but, but, but. But, but. Di Ubud, di Ubud en band. Band itu yang ini mau eneng. Sing lagu ini bandnya tadi di Ubud. Ini lah itu, ya, apa? Kediri. Ya, ini yang mau eneng, yang di Ubud. Lagunya ini. Ubud. Ah, Ubud. Ada begini, kiss, kiss. Kiss. Oh, ya. Ubud penyanyi, was, is, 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 is. Kiss, kiss, kiss. Ah. Kiss, kita nak is, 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 is. Kiss, kiss. Oh. Lah, bocil ada mulai tadi. Jangan lupa kanang. Sing cang matakon, ci sebenarnya apa lekad? Perang bakat. Perang bakat. Ya, perang bakat. Mun? Hari Senin perang bakat. Hari Senin sobo. Apa, Bang? Kis, kis. Awal, awal ni lah, ha? Ikan. Gila, gila. Gila, gila. Dulu, tidak terkenal lagu tu. Oh, dah ada ini. Lah, gede, gede. Siapa ni? Lagu Kiss. Oh, ila, ila. Ila, ila. Langsung nang HP Déwa Ayu, langsung dari Instagram tu. Ini nak ngalih orang klip itu. Apa? Ngalih orang klip. Apa? Oh. Kiss. Wan, wan, wan lah. Ilo, ilo. Ngajak aja melali. Ini. Ulah, ulah. Beli lawar, beli. Saya beli Jordan nih. Lah, ilo, ilo. Ya, ya, Bang, nih. Si Bang, nih. Is, is. Dan. Is, is. Udah, si Bang, nih. Bud, bud, is, is, is. Nih. Bud, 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 bud. How are you? Hello, hello. Bung, gitu, ya? Wow. Bung, oh, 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 angan, angan. Angan, angan. Yang ada ci jak, ci jak kuluk, jak ngomong ni, ya. Hello, hello. Hello, hello. How are you, oleh? Hello, hello, aja dia melali. Iya. Ke pasih Sanur. Oh, kebo. Adi Sanur udah kebo? Lagi kebo, kebo, kebo. Aduh, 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 aduh. Bos. Oh, kebo. Kebo. Sanur udah kebo. Ibu, ibu ada gede pokoknya. Adi Sanur udah kebo. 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 Bos. Oh. Sekarang, ilo, ilo, aja dia melali ke Kintamani. Kok? Hah? Oke. Bangun. Ya, lanjut, Bang. Udah, ci, orang sama gending, kau ci kang rayu. Sing dadi sombong-sombong. Nara ngelah bungut berah. Eh, Jero Wayan, Jero Wayan ada. Iya, Mbak. Ada. Ada cerita itu nanti, nah. Apa nih, orang bangku? Sengket. Kalau, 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 yang bakat yang ewa ini, kalau. Lagu SCTV itu. Apa tuh? Aku ini lagu SCTV itu. Ku menangis. Sing. Lo ini siap, lo pada masak tuh. Lagu SCTV itu. Ini lagu. Cintaku klepek-klepek. Aku kena orang. Ya. Oke. Wan. Cinta, oh, kepala, kepala. Cinta, kepala, kepala, kepala. Kelepak, kelepak, sing kepelak, kepelak. Oh, ya, ini mah. Kelepak, kelepak sama kamu. Kepelak, kepelak. Eh? Kelepak, kelepak sama kamu. Cintaku kelepak-kelepak sama kamu. Kepelak, kepelak. Biasa namanya utang, baru kepelak. Ya, ya, kamu dia rayu, mau? Terus jangan gitu. Siapa sih gitu loh, pokoknya sibuk siapa itu, siapa. Beda, kono, kono, ramai orang. Ya. Mang Eo, alih Mang Eo. Cuma E, E, Mang Eo. Mang E underscore O. Ah. Ada Udi underscore Sengeng. Nih. Dah, oh, keluar. Oh, oh. Karena kurangnya galak. Galak kurang, nih, galak kurang. Ya. Nah, ngene, ngomong. Semua kan. Iya, ya, kan mau turun. Oh. Mau ya kan mau turun. Oh. Sing turun, mau turun ya, ya. Oh. Bang, cantik. Telepon ya, kewah jadi. Orang yang banyak main, kewah. Weh. Bungut cuma bisa kau nak. Kau bungut kau bakal, ya. Bungut kita, dia kok mak impal aja, jangan mak impal aja, pengen, belum, belum kurang nih. Oh. Jangan, Bang, ada malu, nah, aku, dia ada malu, ya. Kurang cadangnya ngotong. Oh. Nah, itu. Dum, dum, dum. Ada. Lagi. Berbagi. Berbagi, bungut cek. Oke. Sudah nih, gitu. Kenapa? Oh, oh, oh. Bungut cek. Sombong, cek. Aduh. Tugas, tugasnya dengan ini. Ci, jadi ngiring sesuunan. Ida dak, idane ida Cokorda. Cokorda. Ya, Cokorda Karang Taruna. Apa, apa, apa? Cokorda Gede Karang. Cokorda Gede Karang. Dibuka spesialis tuh.